Vinogradov qos ayaǵı. Balalar, sizler qos ayaqlıqlardı kórdińiz be? Olar tap kishkene kengurularǵa uqsaydı. Búgin biz Ózbekstannıń eń siyrek ushırasatuǵın haywanlardıń biri, Vinogradov qos ayaq tıshqanı menen tanısamız. Bul qos ayaq dúnyanıń júdá az jerlerinde ushırasadı. Ózbekstanda onı tiykarınan Nurata tawları hám Tashkent wálayatınıń ádirlerinde ushıratıw múmkin. Olar ashıq jerlerdi hám pás taw janbawırların jaqsı kóredi. Vinogradov qos ayaǵı júdá miynetkesh hám sergek. Onıń bir emes, al úsh túrli úyi bar. Jazǵı úyi, ıssı kúnlerde dem alıw ushın. Qorǵanıw úyi, dushpanlarınan tez jasırınıw ushın. Qısqı úy, qısqı suwıqtan saqlanıw hám uyıqlaw ushın. Túngi turmısı hám de awqatlanıwı. Eki ayaqlıqlar kúndiz ıssıda uyıqlaydı, túnde bolsa aktiv boladı. Olar ósimliklerdiń tamırları hám tuqımlardı jeydi, mayda jánliklerdi awlaydı. Bul qos ayaqlıqlar oktyabr ayınan mart ayına shekem tınısh uyqıǵa ketedi. Bul qos ayaqlar jasaytuǵın jerlerdi adamlar súrip, egin ekpekte. Nátiyjede olardıń turaq jayları buzılıp ketpekte. Sol sebepli Vinogradov qos ayaǵı Qızıl kitapqa kirgizilgen hám mámleket tárepinen qorǵaladı.